Yeah. Ikka siukka ja rapsakka sieltä väliin. Käsi praegu ei seisanud? Ei seisa. Peetse näha, kui käid minu. Jah. Siukane vibraal. Ja see ei ole närvilisuse vibraal, et lihtsalt ei seisa. Nii stabiliseer ära. Kontsentratsiooni on. Ma ei tea, mis seal ei. Relvaga koostab. Praegu sul tekis selline moment, et sa hakkad nagu kukkuma ümber. Ei tea, absoluutne istuv asi. Need üksikud normaalsed tõenäoliselt ikka trehvab, aga see on rohkem erand. Hirmsad jõnksud on siis. Jah, see oli üles visene, et praegu täitsa viskas üles. Ja kohe mingi seitse sees. Tõsta näed tuhti natuke kõrgema, sul on natuke üle. Siin ongi see kõrguse vahe. Ma juba tõssin, et momentust rohkem ei ole vaja. Käsi viskab üles. See on vise üles, mis selle paugu üles tõstab. Tehniline viga. Thank you.
sihuke jalutamine on sellise. Tulp ei seisa üldse. Alla. Väga raskelt tuleb see värk täna. Hävi lugu. Selle paugu pidi ära tegema. Ei tulnud õige rääljas. Ei tulnud. Vähemalt eesmärgi saavutus. Eesmärgi saavutus, aga... Teisel katsel, jah. Kudagi moodi... üles minema. Ja läks ka. Tundsin, kuidas käis ise üles poole. Kukub ära kogu aeg. Hakkab käsi ära lukkuma. Yeah.
täna on 7 ja 8 puru päevakorras.